Nyob zoo ib tsoom Hmoob sawv daws nrog rau tsoom zoo phooj ywg nyob thoob plaws ntiaj teb. Ua tsaug ntau ntau uas nej sawv daws siv nej lub caij muaj nuj nqis los mloog thiab saib phab los xwm neej neeg. Xws li hmo no kuv muaj ob yam tseem ceeb tshaj plaws yuav los tham rau peb. Xws li qhov ib, yuav los tham txog Donald Trump nws cov se lag luam los yog tariff. Nqe ob yuav los tham txog nws txoj dej num deportation los yog xa cov neeg uas tuaj poob teb chaws Amelikas no, yam nyob tsis raug kev raug cai los tsis muaj ntaub ntawv thwj toob nyob, rov mus rau lawv teb chaws coob npaum li cas thiab xa mus rau qhov twg lawm. Ua ntej no kuv yuav tham txog muaj ib tug CEO lub npe hu ua James Quincy. Nws yog ib tug CEO rau lub company Coca-Cola. Txij li thaum Trump tau threaten los tau hawv hais tias nws yuav nce se kom txog 50% rau lub npaum li xav Coca-Cola. Yog li no, tus CEO James Quincy thiaj los teb hais tias yog Donald Trump yuav nce cov se rau lub npaum li xav Coca-Cola no txog li 50% los yog 50%, ces yog no nws txiav txim, nws yuav coj nws lub company no tawm hauv teb chaws Amelikas no mus. Ib tsoom mloog thiab saib sawv daws, lub Coca-Cola company no yog ib lub uas tau ntau yam tshaj plaws nyob rau teb chaws Amelikas no thiab uas ib txwm nyob rau hauv no. Nej saib saib mas, tsam no Trump xav tias Trump yuav nce se lag luam kom siab rau cov npaum li xav no, es kom lawv los nyoo Trump, lawv yuav tau them nqi se lag luam siab npaum li no rau Trump, lub caij uas Trump los tuav hauv teb chaws Amelikas no. Coca-Cola tus CEO thiaj li txiav txim hais tias yog nce siab npaum ntawd lawm, nws yuav nyob tsis tau teb chaws Amelikas no lawm, nws yuav coj nws lub company mus txawv teb chaws. Qhov no los ib co los yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tej yam zoo li no xwb ces xam maj yuav ua tau rau neeg poob hauj lwm uas nrhiav tsis tau noj tau haus. Qhov no yog ib qho los yog ib lub company xwb, nws yeej muaj ntau ntau lub, xws li Amazon los yeej tham tau thiab hawv tau lawm hais tias yog Donald Trump tsis tseg tiag, nws hawv qees qhov yuav nce se lag luam siab npaum li no xwb ces Amazon los yeej yuav tau tawm hauv teb chaws Amelikas no mus rau lwm qhov chaw thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej sim muab los xav seb mas, Amazon yog ib lub uas nws yeej create job ntau tshaj plaws rau ib txhia neeg los mus ua hauj lwm. Hais txog ua hauj lwm rau hauv lub npaum li xav Amazon uas xa khoom, neeg order khoom es xa khoom rau qhov txhia qhov chaw. Niaj hnub no tus hluas mus rau tus laus uas cov paub order khoom through Amazon twb yog vim muaj Amazon nim no lub neej thiaj li yooj yim rau tus laus tus hluas. Muaj qee yam neeg tsis cas pes yuav mus tab laj lawm, lawv tsuas order through Amazon xwb, hnub puav xwb khoom tuaj txog lawm. Yog hais tias lub Amazon thiab lub nim no Coca-Cola no tawm hauv teb chaws Amelikas, ces yog li no kuj ib kuj yuav tu hauj lwm rau cov pej xeem huab hwm. Ob, nim no xws li Amazon, cov neeg yuav order khoom kom Amazon xa tuaj los yuav tsis muaj cov npaum li xav no lawm thiab. Ho hais txog li ntawm Coca-Cola, yog hais tias lawv tawm hauv no lawm, hauv teb chaws Amelikas no lawm, los cov neeg pej xeem huab hwm yuav poob dej num ntau tus thiab. Dhau li ntawd mus, kuv yuav los tham txog deportation. Xws li peb sawv daws yeej hnov hnov lawm, muaj ib lub teb chaws hu ua Libya. Lub teb chaws no mas yog ib lub teb chaws uas tam sim no lawv yuav muab ib txhia neeg xa mus tso rau tid. Yeej vim hais tias lub teb chaws no mas yog ib lub teb chaws uas cov neeg phem tshaj plaws nyob rau tid. Yog li no tam sim no Donald Trump tseem tab tom tau loo nrog lub teb chaws Libya es yuav muab cov neeg, ib txhia neeg uas nim no migrants los yog cov neeg tuaj rau teb chaws no yam tsis muaj taub taw thwj toob, txawm yog haiv neeg dab tsi los lawv yuav muab xa mus rau tid. Xws li ib co kuj yog cov neeg Nyab Laj los Vietnamese, ib co kuj yog cov neeg Burmese uas tuaj tim Burma tuaj. Nyob li peb cov neeg nyob rau phaj pheeb Asia, ces ob lub teb chaws no muaj ib co neeg no yuav raug xa mus rau lub teb chaws Libya thiab. Ib tsoom Hmoob sawv daws, kuv xav hais tias yog koj kuv raug xa mus rau lub teb chaws Libya, yog ib lub teb chaws uas tib neeg phem tshaj plaws, kuv xav tias qhov no yuav yog ib qho yuav ua rau koj kuv peb txom nyem. Nyob li ntawm ob pab neeg tuaj ob lub teb chaws xws li Burma, cov neeg Burmese ntawd, thiab cov neeg Nyab Laj uas tuaj Vietnam tuaj es yog raug xa mus tid no, nej ho xav hais tias lawv yuav survive tau li cas? Vim lawv cev nqaij daim tawv nws txawv tshaj cov neeg Libyan nyob rau tid thiab. Dhau li ntawd mus, kuj muaj li tsib rau lub teb chaws txij li thaum Donald Trump tau hawv hais tias yuav nce se lag luam thoob plaws ntiaj teb lawm. Muaj lub vaaj li ntawm xya yim lub teb chaws uas lawv yav tas los lawm. Yog hais tias peb haiv neeg nyob teb chaws Amelikas no, peb dawm thaj los yog peb travel mus rau cov teb chaws no ces peb yeej tsis cam pees yuav ua visa. Peb tsuas toob kas nqa peb daim passport xwb. Tiam sis txij thaum li Donald Trump nce cov se lag luam no rau txhua lub teb chaws lawm, ces muaj li xya yim lub teb chaws no yuav tsis ua li yav tas los lawm. Yog cov neeg nyob hauv teb chaws Amelikas no yuav thoob thiaj mus rau lawv cov teb chaws, lawv yuav require los lawv yuav toob kas cov neeg no yuav tsum muaj visa thiaj mus tau. Ho yog mus raws li passport yav tas los lawm xwb ces yuav mus tsis tau lawm. Cov teb chaws no muaj npe xws li Brazil, Africa, Kenya, France, Germany, Spain, Tokyo, Australia, Turkey. Rov qab hais dua, cov neeg uas yuav tawm hauv teb chaws Amelikas los yog neeg xam xaj Amelikas es yuav travel los yog dawm thaj mus vacation rau cov teb chaws xws li ntawm no yuav tau ua visa lawm. Xws li lub teb chaws thib ib yog lub teb chaws Brazil, lub teb chaws thib ob yog Namibia, Africa, lub teb chaws thib peb yog Kenya, lub teb chaws thib plaub yog France, yog teb chaws Fab Kis, lub teb chaws thib tsib yog Germany, lub teb chaws thib rau yog Spain, lub teb chaws thib xya yog Tokyo uas Nyij Pooj, lub teb chaws thib yim yog Australia, lub teb chaws thib cuaj yog Turkey. Kuv rov qab hais ib zaug ntxiv, cov teb chaws no yav tas los lawm, yog peb dawm thaj los peb travel mus ncig ua si rau cov teb chaws ntawd yav tas los lawm, peb tsuas nqa peb daim passport mus xwb. Tiam sis txij li thaum Donald Trump nce se rau cov teb chaws no lawm, lawv thiaj tias yog cov neeg yuav mus rau lawv cov teb chaws uas tuaj tim Mes Kas mus, lawv yuav require visa lawm. Yog no yog tsis muaj visa yuav mus tsis tau. Es qhia rau ib tsoom mloog thiab saib sawv daws paub li no thiab. Xws li yav tas los lawm, kuv yeej ib txwm piav rau nej hais tias Canada yog ib lub teb chaws nyob ntawm qaum teb ntawm Amelikas, muaj tus dam nyob rau ntawd xwb. Yog tsav tsheb mus, lawv kuaj passport phaj tas ces cia li tsa dam rau yus mus lawm xwb. Txhais tau tias kuj yog ib tug kwv tug tij nyob rau ntawm Amelikas, tiam sis txij li thaum lub nim no ob hlis ntuj Donald Trump tau los ua tus tuam tswv kav rau teb chaws Amelikas no, ces lub ob hlis ntuj Donald Trump kuj tau announce los yog hawv tawm hais tias Canada yog ib lub teb chaws nim no Amelikas yuav nce se laj vaj li ntawm 25% mus txog rau 50% txhua yam khoom uas lawv xa tuaj rau teb chaws Amelikas no. Kuj ua rau teb chaws Canada tu siab. Yog li no teb chaws Canada thiaj mus tuav tes nrog rau Suav av loj, es teb chaws Canada mam li xa nws cov khoom mus rau Suav av loj, Suav av loj los mam xa Suav av loj cov khoom tuaj rau teb chaws Canada. Xws li tej yam khoom, cov mineral nrog rau tej yam khoom ua tau cell phone los yog cov nim no lwm yam khoom los yuav xa tuaj rau Canada lawm xwb. Qhov no kuj yog ib qho zoo rau lub teb chaws Canada, tiam sis kuv ntseeg tau hais tias yav tom ntej no yog tsis muaj khoom tuaj Canada rau teb chaws Amelikas no lawm thiab, pej xeem huab hwm yuav txom nyem ib ntus kuj tsis paub tias hov ntev. Yeeb vim hais tias yog Canada cov khoom twb nyob ze ze ntawd xwb, es yog hais tias nim no tom ntej no sib tau loo tsis haum lab nyab ntawm Canada thiab teb chaws Amelikas no, xws li Donald Trump tau hais los lawm es teev tseg cov se lag luam no ces Canada yeej yuav tsis xa lawv cov khoom tuaj. Txawm hais tias teb chaws Amelikas no nyob kiag koom av nrog rau Canada xwb los Canada yuav tsis xa tuaj nkag rau hauv teb chaws Amelikas no lawm thiab. Qhov no kuv pom tau hais tias tom ntej no yuav yog ib qho phom sij rau hauv teb chaws Amelikas thiab. Cia siab ntsoov tias tom ntej no Canada thiab teb chaws Amelikas yuav muaj chaw tham sib haum xeeb. Yog tsis muaj, ces teb chaws Amelikas, especially cov neeg txom nyem, yuav tsum muaj txom nyem zuj zus ntxiv xwb. Tsis tas no rov qab los tham txog deportation. Cov raws li kev tshawb fawb los mus, lawv xav kom yuav tsum ib lub xyoo twg no yuav tsum xa kom tau li 1 million cov neeg uas tsis muaj ntaub ntawv rov qab mus rau lwm lub teb chaws los yog lawv lub teb chaws uas lawv loj hlob es lawv khiav tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no. Ib zaug ntxiv, raws li kev tshawb fawb Donald Trump lub administration yuav los npaj kom hais tias ib lub xyoo twg yuav tsum xa kom tau nim no 1 million uas cov migrant uas nim no undocumented uas tsis muaj ntaub ntawv kom tag mus rau cov teb chaws uas lawv tuaj ntawd. Dhau li ntawd mus cov neeg tias lawv hu tias asylum uas lawv nyob tsis tau lawv lub teb chaws ntawd yeeb vim nim no muaj kev kas moos, es tej zaum muaj neeg yuav muab lawv tua los yog cov government nyob lub teb chaws ntawd yuav muab lawv tua lawv nyob tsis tau, es lawv thiaj khiav tuaj rau teb chaws no. Donald Trump lub administration hais tias yog cov neeg yuav apply rau asylum yuav tsum tau them li 1000 dollar. Qhov no los kuj yog ib qho chaw ua rau cov tib neeg no nyuaj siab ib zaug. Cov niaj hnub uas twb tuaj txog no, lawv tseem vas phem yuav ua, los qhov no yeej yog ib qho teeb meem rau lawv, yeej vim lawv tsis muaj kev ntaub ntawv thij toob, lawv ua tsis tau hauj lwm. Yog li no qhov twg lawv yuav nrhiav tau 1000 dollar coj los ua daim application ntawd? Qhov no kuj yog ib qho ua ib txoj kev nyuaj siab rau cov neeg uas seeking for asylum. Dhau li ntawd mus, nyob li cov me nyuam uas txawm yog hais tias niam txiv tsis muaj ntaub ntawv thij toob, tiam sis tuaj ho tuaj nkag tau nyob rau teb chaws no lawm, es lawv yug lawv cov me nyuam es twb yog xam xaj lawm los Trump tshawb tau, Donald Trump yeej yuav muab cov me nyuam no xa rov qab mus rau lawv niam lawv txiv lub teb chaws thiab. Tsis tas li ntawd, tom ntej no yog muaj cov niam txiv tuaj nyob teb chaws Amelikas no es tsis tau yog xam xaj los yog ntaub ntawv thij toob, yog mus yug cov me nyuam no rau tom hoo maum tej no, lawv yuav tsis muab automatically muab xam xaj rau li yav tas los lawm. Ho cov neeg uas tuaj nyob teb chaws no muab piv txwv li tias tseem nyob txog 20 tawm xyoo 30 40 xyoo, yog ib co neeg hard worker los yog ua ib co neeg ua hauj lwm hnyav heev, es rau siab ntso ua hauj lwm, tsis hais hauj lwm phem mus rau hauj lwm zoo, es yeej tsis tau muaj criminal record los yog pab vaj phem dab tsi hlo li, los lawv yeej, cov neeg no yog lawv tshawb tau los lawv yeej yuav muab xa cov neeg no mus rau lawv lub teb chaws los yog rau lwm lub teb chaws tib yam thiab. Dhau li ntawd mus, Trump tseem nyuam qhuav hais tawm hais tias tam sim no Trump yuav xa ib co neeg mus nyob rau nram Panama. Cov neeg no mas yog cov neeg uas lawv lub teb chaws tseem tsis tau kam txais lawv. Ces yog no, yog Trump pab ICE ntes tau cov neeg no, ces lawv yuav coj mus nyob xuaib qhaus rau nram lub teb chaws Panama. Xws li xov xwm nyuam qhuav piav tsis ntev no, muaj ib co neeg Suav nrog rau cov neeg Afghanistan, Pakistan, nrog rau cov neeg Uzbekistan. Cov no yog ib co neeg uas yuav raug xa mus nyob rau nram Panama. Dhau li no, kuj muaj ib pab pawg yog cov neeg uas tuaj tim Suav av loj tuaj thiab. Ces cov no yog cov yuav raug xa mus nyob xuaib qhaus rau nram Panama, kom Donald Trump yuav tsum tau work nrog lawv cov neeg uas tuaj lawv lub teb chaws tuaj, kom lawv cov lav thab npas txais tos lawv tso, Donald Trump mam muab lawv xa mus. Nco ntsoov kuv rov qab hais ib zaug ntxiv kom tshaj kom peb sawv daws paub. Cov neeg no yog cov neeg Suav, neeg Uzbekistan, neeg Afghanistan, cov neeg Pakistan. Cov no yuav raug xa mus rau nram, mus nyob xuaib qhaus rau nram Panama, uas coos kuaj lawv teb chaws Amelikas no tau loo tau nrog lawv cov teb chaws kom txais lawv rov qab tso, lawv mam li muab xa rov qab mus. Ib tsoom Hmoob sawv daws, thov kom lub ntuj lub teb txhob muaj peb cov Hmoob nyob rau hauv no es raug xa mus nyob rau nram Panama thiab yom. Rau qhov tias lub teb chaws Nplog nws yeej tseem tsis tau legally txais cov neeg uas rov qab raug xa mus rau lub teb chaws na. Nyob li ib txhia uas Donald Trump tau xa mus ntawd mas yog lawv yuam txoj cai lawm xwb os. Yog no, thov lub ntuj lub teb kom peb cov Hmoob uas nyob li muaj ib txhia twb ho mag ntes lawm los kom lawv txhob tau mus nyob rau lub teb chaws no. Yeej vim hais tias lub teb chaws no muaj ntau hom neeg phem mus nyob rau hauv thiab. Yog li no, yog peb cov neeg mus nyob hauv qhov chaw no los yuav tsis survive. Qhov no yog ib qho kuj txhawj xeeb rau peb cov Hmoob sawv daws thiab. Raws li xov xwm hais, lawv tus pab thas los yog lawv tus president Jose Raul uas nyob rau Panama, nws hais tias twb xa ib nyuag hoom mus txog rau nws lub teb chaws lawm, yog muaj 119 tus neeg. Nws tseem xav tias tseem yuav muaj ob lub nyuag hoom yuav xa tuaj mus rau nws teb chaws ntxiv thiab. Nws kwv yees tias yuav yog total tag nrho 360 leej yuav raug xa mus nyob rau nram nws lub teb chaws xob ib qho. Ua ntej uas Meskas ho nrog cov neeg uas nyob rau lwm lub teb chaws tham kom haum seb cov neeg no, cov nom tswv uas nyob rau lawv lub teb chaws puas kam txais cov neeg no rov qab mus rau lawv lub teb chaws, xws li cov neeg tuaj tim Suav av loj tuaj, cov neeg tuaj tim Uzbekistan, cov neeg tuaj tim Afghanistan, cov neeg tuaj tim Pakistan. Cov no yog cov neeg uas lawv yuav raug xa rau lub teb chaws, tiam sis lawv cov nom tswv tseem tsis tau txais tos lawv, yog no lawv thiaj raug xa mus nyob xob ib qho rau nram Panama. Li pas tas kuv twb hais tas los lawm, muaj ib lub teb chaws Libya. Lub teb chaws no mas muaj neeg phem coob heev li, tiam sis lawv kam txais tos cov neeg uas Donald Trump yuav deport los yuav xa lawv mus. Cov neeg no thiab lub teb chaws no kam txais cov neeg nim no tam sim no uas lawv cov teb chaws tsis kam txais lawv rov qab. Yog li no tam sim no Donald Trump kuj tseem npaj tau yuav xa ib co neeg uas tsis muaj ntaub ntawv thwj toob nyob rau hauv teb chaws Amelikas no mus rau lub teb chaws Libya no thiab. Tsis tas li no, nyob li lub teb chaws nim no, nyob li lub teb chaws nyob rau tim Guatemala, muaj ib tug neeg Guatemalan raug ntes thiab raug xa mus rov qab mus rau tim lub teb chaws tid. Tiam sis qhov no yog thawj zaug uas Donald Trump raug muab tus neeg no xa rov qab los rau teb chaws Amelikas no, yeej vim cov judge nyob rau teb chaws Amelikas nyob rau immigration, lawv tau muab daim ntawv los yog muab cov recommendation kom Donald Trump yuav tsum cia li xa tus neeg no rov qab los. Tsis tas li ntawd, lawv kuj mus foob Donald Trump nyob rau hauv court. Donald Trump kuj swb case no. Yog li no qhov no yog thawj zaug Donald Trump tau xa ib tug neeg Guatemalan rov qab los rau teb chaws Amelikas no. Tus neeg no yeej tsis muaj ntaub ntawv los yog nws yeej tsis yog xam xaj nyob teb chaws no, ces lawv thiaj muab nws rov qab xa los rau tim no. Thaum lawv xa los tim no nyuam qhuav yog hnub no kiag xwb, tau xuab moos puav no xwb, lawv tsoom fwv kuj rov qab muab nws tuav cia. Kuv tus kheej kuv ntseeg tau tias qhov no lawv tsuas muab nws xa rov qab los, ces rov qab muab nws coj mus ua qhov due process. Qhov due process mas txhais tau hais tias yog ib qho lawv coj mus hais plaub hais ntug, yog thaum kawg xwm los mus nws tsis muaj ntaub ntawv thwj toob nyob teb chaws Amelikas no los nws yeej tseem yuav raug rov qab xa mus dua thiab. Ib qho los mus ntxiv, qhov no kuj yog peb cov neeg dub hau thiab. Muaj ob pawg neeg, ib pawg yog cov Vietnamese los yog neeg Nyab Laj uas tuaj Nyab Laj teb chaws tuaj, ib pawg yog cov Burmese uas tuaj tim Burma tuaj. Ob pawg neeg no tam sim no Donald Trump lawv kuj ntes tau coob tsawv thiab. Tej zaum cov no yuav raug xa mus nyob rau tim South Sudan, Suav Khaus, coos kuaj lawv lub teb chaws kam txais tos lawv. Thaum no Donald Trump lawv mam xa cov neeg no mus rau lawv lub teb chaws. Tab sis lub sij hawm no ces ob pawg neeg no yuav raug xa mus rau tim South Sudan. Xws li pawg ib yog cov neeg Nyab Laj los yog Vietnamese, pawg ob yog cov neeg Burmese uas tuaj teb chaws Burma tuaj. Es qhia rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa paub li ntawd. Rov qab hais dua, thov kom lub ntuj lub teb, Vajtswv Yawmsaub, foom koob hmoov txhob pub xa peb cov Hmoob mus rau tim lub teb chaws South Sudan no thiab. Yeej vim hais tias lub teb chaws no yog ib lub teb chaws dub uas lawv mas niaj hnub rho riam rho phom sib tua tas mus li xwb. Yog li no, thov kom Vajtswv Yawmsaub tsis txhob muab peb cov neeg Hmoob uas tsis muaj ntaub ntawv ntawd xa kom tau nrog rau cov neeg no mus nyob rau lub teb chaws South Sudan ntawd. Thaum kawg no, kuv hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, tus hlob mus rau tus yau, thiab nrog rau tsoom zoo phooj ywg nyob thoob plaws ntiaj teb, paub hais tias yog hais tias koj nyob koj lub teb chaws, koj nrhiav tau noj tau haus, ua li Hmoob hais, muaj ru tsev vov yus, muaj dej muaj mov muaj zaub noj, tsis tuag tshaib, lub neej nyob hauj sim, kuv yuav tsis recommend los yog kuv xav tias zoo dua, nej yuav tau nyob rau nej lub teb lub chaw tam sim no nej nyob. Yog nej yuav tuaj, cia lwm lub sij hawm, cia kom dhau tus nom tswv Donald Trump no tso, es nej yuav tuaj los nej mam tuaj tom qab. Muab hais tias nws tseem tshuav laj vaj li peb xyoos tawm ntxiv nws term los yog nws thib ua nom ua tswv kav teb chaws Amelikas no mam li dhau. Kuv ntseeg tau hais tias zaum no Donald J Trump los yog tus nom tswv rau sab nim no kas moos los yog lawv lub Republican political party no, yog thaum nws dhau lawm, kuv ntseeg tau tias cov neeg uas pej xeem huab hwm los yog cov nom tswv theem qis mus rau theem siab, ntau leej ntau tus tsis nyiam tus nom tswv no. Kuv ntseeg tau tias yav tom ntej tus no yuav tsis tau los ua lawm. Thiab kuv ntseeg tau tias phav kas moos Democrat yuav tau rov qab los ua. Yog thaum lawv rov qab los ua, thaum no lawv muab txoj kev yooj yim hais txog cov neeg ib lub teb chaws yuav mus xyuas ib lub teb chaws, lawv kev noj nyob ntawd yooj yim dua li tam sim no. Thaum ntawd nej yuav tuaj los mam rov qab npaj tuaj na, ib tsoom Hmoob sawv daws. Yeej vim hais tias yog nej tuaj rau lub sij hawm no, yuav yog hais tias nej tsis raug teeb meem xwb, nej raug teeb meem ces kawg, nej xav nyob los nej yuav tsis tau nyob. Tej zaum nej yuav raug xa rov qab mus rau nej lub teb chaws. Tiam sis yog yeej zoo thiab na, yog nws xa tau nej rov qab mus rau nej lub teb chaws. Tiam sis yog hais tias nws ho tsis xa nej rov qab mus nej lub teb chaws ne, es nws xa nej mus rau nram South Sudan, yog ib lub teb chaws dub nyob xwb, los yog lub teb chaws Libya, uas li pas tas kuv hais ntawd, los yog ib lub teb chaws dub xwb thiab, es yog tib co neeg phem phem uas niaj hnub sib ntaus sib tua rho riam rho phom sib tua tas mus li xwb no, qhov no nws yuav tsis xab duaj thiab tsis muaj khuam puaj phais rau nej sawv daws thiab. Yog li no, kuv yog ib tug Hmoob thiab es muab lo lus faj seeb rau peb ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws ntiaj teb kom paub li no thiab. Nco ntsoov txhua yam kuv tham no yog tham los cob qhia thiab los remind, los yog los mus twam peb txhua leej txhua tus kom peb ceev faj xwb es peb txhob mus raug tej yam teeb meem zoo li no. Nco ntsoov, lub lwm piam tom ntej no nej rov qab los tig mloog thiab saib phab los xwm neej neeg rau lub sij hawm 8 teev 30 rau 9 teev ntawd. Ua tsaug ntau, cia siab tias yuav tau ntsib nej lwm lub sij hawm ntxiv thiab. Ua tsaug ntau.